Bir adamlan karı her sabaa iyärmişlär sabaa imesini bilä. Bir sabaa çıktıynan balkona imää imäk, karı esap almış, ani onnarın komuşusu karşı seermiş giysileri. Da o karı, olmalı o gagauzdu, söledi: "Ya bak, ne prost kötü yıkamış giysileri bizim komuşuyka. O kirli giysi seermiş, kim ölä yapêr?" Ertesi sabaa hendän iyeräk sabaa imesini genä görmüş serili giysi, da genä deer: "Bak, ne kirli giysi o sermiş. Lääm onu üüretmää, nicä lääm giysi yıkamaa." Da bölä iki afta içindä her sabaa o lafedärdi bölä laflar kendi komuşusu için. Bir günü sabaalän iyeräk ekmek, baktıynan karı esap aldı da dedi: "Kimsä dä üüretmiş onu, nicä lääm giysi yıkamaa. Bu sıra pak giysilär." O zaman o karının adamı söledi: "Sevgim benim, bän bu sabaa sildim şişeleri pençeredä." Halizdän onnarın evindä pençerä kirliymiş. Komuşuların giysileri pakmış her zaman. Dostlar, bu istoriya bizi üüreder bir büük iş. Kabaatlamaa deyni kimisiydi, hem ilktän bak kendinä. Bak kendinä. Bak kendinä. Açan alemdä bir prost iş görmää deyni, biz büük göz açêrız. Hepsini göreriz, ufak işleri adına. Ama açan kendimizdä bir şey prost kötü görmää, açan kendimizi doorutmaa sıra geler, biz kör olêrız. İisus Hristos, yaşayarak bu er üzündä, söledi: "Aarama komuşunun gözündä çıbık, ama ilk öncä çıkar kendi gözündän büük odunu." Dostlar, çok problema hem çekiş, kavga, annamamazlık insannarın arasında, gagauzların arasında, komuşular arasında olêr, zerä biz pek hızlı esap alêrız alemin diil dooruluklarını. Ama açan kendimizä sıra geler, bir şey esap almêêrız. Ko Allah versin bizä fikirlik, düşünelim kendimiz için dä. Hem ilktän. Herbiri düşünärsä kendisini, yaparsa kendisi dooru hepsini, o zaman herşey diişecek. Bütün yaşamamız, sevgili Gagauziyamız da diişecek. Neçin? Zerä o zaman yaşayacez Allahın lafına görä, Bibliyaya görä, nicä Hristos üüretti. Dostlar, sizin evinizdä şişelär pak mı, osa kirli mi? Sevgili siiredicilär, İi Çoban kanalında siz beendiseydiniz bizim bu videomuzu, koyun layk, yapın repost, paylaşın bizim bu videomuzu. Zerä açan siz yapêrsınız bunnarı, o zaman Facebook, Instagram, TikTok, VK, Odnoklassniki, YouTube annêêr, ani insannar severlär bu videoları da taa çok insana gösterer onnarı. Kalın saalıcaklan.